dan habaib yang lainnya dan babuhan syarifah. Kita doakan mereka, wabil khusus ahlu baitin Nabi Muhammad yang ada di Palestina. Kita doakan mudah-mudahan Allah jaga mereka insyaallah, dan mudah-mudahan hajat mereka kabul sempurna dunia dan akhirat. Yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus Ayahanda Al-Ustaz Kiai Haji Iskandar, guru Ayahanda Muhammad Syarifuddin, guru Juanda, guru Tirmidzi, guru Fitri, barataan yang ada di sini nak ada kaul sabati barataan lah, tapi kada mengurangi rasa hormat ulun insyaallah. Kita doakan guru-guru kita barataan, mudah-mudahan mereka panjang umur, sehat badan insyaallah, kabul hajat mereka sempurna dunia dan akhirat. Manajer Citra kita doakan juga, dan staf-stafnya dan seluruh para tulu keperintahan kita doakan mudah-mudahan mereka dijaga oleh Allah, kabul hajat mereka sempurna dunia dan akhirat. Perayaan Maulid Baginda Muhammad harus ada di dalam hati kita itu rasa senang. Rasa senang itu harus ditampakkan. Misal pian tu bakajut isuk ada yang maantari pian mobil Fortuner kayak apa pian, baandak mobilnya guru di muka rumah, hadiah gasan pian kayak apa habar punya jantungan bisa langsung isdet itulah, langsung mati bisa saking senangnya. Ini apa bandingan Fortuner lawan Baginda Muhammad sallallahu alaihi. Biar mati lampu 10 jam tetapi insyaallah habisan orangnya nih insyaallah. Biar berapa jam kah mati lampu, orang cinta lawan Baginda Muhammad, biar mati lampu ulun doakan mudah-mudahan kuburnya tarang yang inya tetap ada di sini tadi. Mobil khusus yang HP-nya tadi yang menyala tadi. Ulun tadi hendak berdiri dah pian bipeh. Barangnya nyair kah? Tapi kada nyaman, ada guru-guru tuha di sini, ada beban habaib. Ulun doakan khususan yang menyala HP-nya tadi. Ulun doakan mudah-mudahan kuburnya tarang jar Habib Noh. Nah, mudah-mudahan kuburnya tarang, hatinya tarang insyaallah. Yang kada menyala pang, mudahan kayak itu juga. Nah, sudah habis kisah ya kalau lah. Ulun kada lawas-lawas lah. Nya intinya jar Habib Noh, guru Iskandar yang intinya. Sampai sini aja kalau lah, cukup kah sudah? Cukup dah guru. Tambahin lagi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Amunnya hendak taros, ulun hendak melihat nampak akan kegembiraan pian ketika baca salawat kepada Baginda Muhammad. Tampak akan nang kaya orang bakajut dapat amas 100 kilo. Nah, kayak orang kehimungannya. Ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mendengar nang kayak ini guru sampai jam 1 semangat kita guru Seluruh nikmat. Kenapa jadi kita harus senang dengan perayaan Maulid Baginda Muhammad? Yang pertama, seluruh nikmat yang ada di muka bumi itu berkat Baginda Muhammad. Jar Habib Ali Habsyi, napa? Setiap dzarrah min dzarratil wujud, setiap butiran-butiran yang ada di muka bumi yang ada ini, yang wujud ini berataan ikut handil di sana berkah Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amunnya jar Habib Umar, jar guru kita, wa huwa sururi, dan beliau itu Baginda Muhammad adalah kebahagiaan aku. Amun aku mengingat Baginda Muhammad bahagia. Bahkan Sidin menyambat apa? Wa ruhi, ruhku ini aku bisa senang karena ada ruhnya aku itu adalah Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pian tadi mati lampu kalau lah benyala tak benyala. Itu nikmat kalau lah harusnya langsung ingat lawan Baginda Muhammad sallallahu alaihi. Nikmat napa aja, seluruh nikmat pian kau makan berkat Baginda Muhammad. Nyaman rasa makanan itu berkat Baginda Muhammad. Nikmat napa pulang nih nih paling nyaman banyu amunnya kada betutup napa ada tutupnya, nikmat kalau lah nikmat ada tutupnya. Ini napa nih berkat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mau terlalu benar aja nang kayak itu pandiran. Ruhi, ruhnya aku itu adalah Baginda Muhammad. Mana ambilannya jar?
Di setiap dzarrah itu ada berkah baginda Muhammad. Bahkan pian tahulah, berkah dunia dan berkah akhirat itu adalah baginda Muhammad sallallahu alaihi. Berkah baginda Muhammad seluruhnya itu 4 handil keberkahan baginda Muhammad. Innama anal qasim wallahu yu'ti. Di dalam kitab Bukhari. Kita mencoba meneliti dengan baju keilmuan, ilmiah, baju ilmiah. Perkataan-perkataan nang itu kada bakalan janggal di telinga pian, nang kayak kalam Habib Ali Habsyi itu menguji Sayyidina Muhammad, kalam bubuhan para salafus saleh. Dalam baju ilmiah kita buka, ternyata ulun ada mendapatkan guru di dalam kitab Ar-Risalah yang dikarang oleh Al-Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mengarang risalah. Risalah itu kitab apa? Lain kitab salawat. Risalah ini adalah kitab usul fiqh khilaf, tapi yang paling mu'tamad adalah Ar-Risalah li Imam Syafi'i. Oh, di sana di awal-awal Imam Rabi' menulis di awal-awal daripada sebelum beliau itu membahas masalah usul fikih, ternyata apa jar baginda Muhammad ajar Sayyidina Imam Syafi'i. Napa jar beliau? Nasnya nangka ini. Nasnya nangka ini. Falam tumsi bina ni'matun. Kita kadang mendapatkan nikmat. Nikmatun nakirah. Batu perang pakai nafi. Artinya kadada nikmat apa aja. Oh, ini ibarah Imam Syafi'i luar biasa. Nikmatun nakirah. Pakai lam pulang di awalnya. Artinya kadada nikmat apa aja. Nikmat apapun di muka bumi nih. Pian kau bebincalak, kau bangun guring bebincalak, nikmat itu berkat baginda Muhammad. Apa aja bisi anak, nikmat berkat baginda Muhammad. Tangan kau bergerak, nikmat berkat baginda Muhammad. Seluruh nikmat yang pian rasakan berkat baginda Muhammad. Jadi Imam Syafi'i, falam tumsi bina nikmatun dhaharat wala batanat, yang nampak ataupun yang kada nampak. Lihatin apa jar? Nilna biha haddan. Batu pang pakai nakirah palang buroy. Fi dinin, dalam agama kau sembahyang berkat baginda Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kau puasa berkat baginda Muhammad, kau majelis ta'lim berkat baginda Muhammad, kau baca salawat berkat baginda Muhammad, kau pulang ke masjid berkat baginda Muhammad. Seluruh apapun nikmat yang ada di agama berkat baginda Muhammad sallallahu alaihi. Nakirah fi dinin wa dunya, di dunia. Di dunia apa aja nikmat pian rasakan, bisi sandal nikmat alhamdulillah berkat baginda Muhammad. Apa aja di dunia yang pian rasakan daripada nikmat saat ini kada garing kah? Apakah berataan berkat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibarahnya nang kitu nilna biha haddan fi dinin wa dunya au dufi'a biha anna makruhun. Ini adalah nang pingsan lah. Kalau pas mati lampu tadi pingsan langsung kadada. Kalau bang ada yang belum makan lagi pingsan kadada. Ini berataan kadada nang garingnya nasihat berataan berkat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adalah turun hujan batu adalah kadada. Kalau adalah karena kita di sini gempa kadada. Itu berataan yang ditolak daripada yang kita kada ketujui. Apapun yang kada kita ketujui lalu kita kada dapat nih toh, kada terkena itu berkat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mati lampu tadi pengguru aja kayak apa? Jadi mati lampu tadi itu makruh kada ketuju, ada hikmahnya supaya majlis balawas. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Supaya apa garang merasakan pian abah-abah kayak kail lah gitu lah, atau datuk atau intah atau yang di atasnya lagi nih tuh bahari mana ada pakai mikrofon nang kayak ini kira-kira apanya undangan lah yang di belakang Leo. Pas kau mendengar nikmat berkat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya apa garang mati lampu tadi, supaya ingat nang kayak itu pang baginda Muhammad itu datang. Asalnya orang itu kegelapan, lahir baginda Muhammad timbul cahaya. Makanya dulu rancak ulun berceramah itu apa Rasulullah itu PLN alam semesta guru. PLN alam semesta itu baginda Muhammad sallallahu alaihi. Amunnya hendak tarang paraki PLN. Lah kasih daftar kepada PLN situ. PLN alam semesta fid dunya wal akhirah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dufi'a biha anna makruhun fihi ma. Mbah tu pulang ditambah sidin pulang. Wa fi wahidin minhuma pulangan supaya jami' mani'. Napa jar illa wa Muhammadun sallallahu alaihi sababuha, kecuali baginda Muhammad itu penyebabnya berataan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.
ibarahnya nang itu gurai illa wa Muhammadun sallallahu alaihi. Sampai situ aja. Kalau pengen untuk menambahi wasallam boleh aja kada apa-apa, tapi ibarahnya dari Imam Rabi' nang itu illa wa Muhammadun sallallahu alaihi sababuha wal qa'id ila khairiha wal hadi ila rusydiha. Nang itu jadi Imamuna Syafi'i. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi sebab berataan tertolaknya kita bala, sebab berataan kita dapat nikmat, bisi baju, bisi rumah, bisi apa aja, berataan kada melupakan kita lawan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadangai kalau sudahlah. Nah, kita menjelaskannya pulang Guru Iskandar pulang kita yang menjelaskan yang jer ulun tadi. Artinya kita malam ini bersenang-senang sampai jam berapakah? Kesenangan kita kada gasan apa-apa, kada gasan dunia, tapi kesenangan kita gasan Sayyidina Muhammad. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Di dalam kitab Durrul Mansur Al-Imam As-Suyuti ay wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa bi rahmatihi ay Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam falyafrahu, maka kita bergembira. Biar misalnya kada dapat gawian, misalnya 20 tahun kada bisa gawian, sekarang ini isuk ada orang menawari gawian nih bae. Manajernya langsung datang ke mah kan gak begawi. Nah bujur ulang 20 tahun sudah kada begawi nih. Berapa gaji? 1M. Wah, gede malang-malang lagi nak kayak apa? Takajubnya nak kayak apa senangnya? Harusnya kita di sini lebih senang daripada mendapatkan 1M. Apa bandingan 1M melawan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terakhir, jar guru tadi jangan awas-awas aja Sidin. Terakhir, yang Sidin bulik jauh, jadi kita suruh Sidin belawas. Karena ulun parak, jakanya ulun tadi terjauh pada Sidin, mungkin ulun tak banyak. Tapi karena Sidin lebih jauh, Sidin yang tak banyak. Nah, nangka itu aja yang kalau lah. Terakhir, napa jar? Innal mahdi dalam kitab Ihya dari Imam. Ya kan mudah kekawanan kita atau di sana kita yang di Palestina mudah-mudahan diberi Allah Ta'ala kemenangan insyaallah. Ya Allah yang lagi sakit khususan kekanakan yang kuciak-kuciak yang berdarahan, ya Allah mudah-mudahan rasa sakitnya dihilangkan oleh Allah subhanahu. Kasihan bebuhan ding sanak kita yang ada di Palestina. Inna mahbuba wa rasulal mahbubi mahbub wa muhibbal mahbubi mahbub. Kenapa garang jadi kita harus mendoakan babuhannya? Li'anna mahbubal mahbub mahbub. Yang dicintai oleh kekasih itu kekasih kita juga. Misal Allah mencintai Sayyidina Muhammad, kita harus mencintai Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Muhammad mencintai ahlu baitnya, kita harus wajib mencintai ahlu baitin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utusannya pulang wa rasulal mahbub, yang dikirim atau utusan daripada kekasih kita itu kekasih kita juga. Yang diutus oleh baginda Muhammad, pabuhan para ulama, masya Allah kita harus mencintai pabuhan para alim, karena itu pewarisnya baginda Muhammad sallallahu alaihi. Nah ini penting, napa bilang wa muhibbal mahbubi mahbub. Ulun yakin seluruh pabul khusus yang hadir, ulun husnudan, wajib ulun husnudan setiap orang yang hadir, bahkan yang kada hadir, bahkan yang ada di Palestina, bahkan di mana-mana berataan hatinya tuh ta'alluq sekedar apa babuhannya mengenal baginda Muhammad, saya itu juga cinta babuhannya lawan baginda Muhammad. Ulun yakin pasti ada setetes cinta bebuhannya lawan baginda Muhammad. Wa muhibbal, karena ada setetes cinta itu lawan baginda Muhammad, mereka pun kekasih kita juga. Wa muhibbal mahbub mahbub. Kita doakan, ya Allah mudah-mudahan ya Allah dengan berkat malam hari ini berkumpul para alim ulama, berkumpul bebuhan para habaib. Ulun minta lawan pian baca Fatihah sekali kita beimbailah, hadirkan hati kita ya Allah, mudah-mudahan ding sanak kita yang di Palestina dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala, turun pertolongan terbesarnya Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan orang yang hendak menghancurkan Islam daripada kafir harbi, ya Allah engkau yang terserah engkau ya Allah, engkau binasakan atau engkau apakan ya Allah, terserah, yang penting jauhkan mereka daripada ardu Palestina ya Allah. Ya Allah mudah-mudahan ya Allah dengan berkat kita membaca Fatihah ini, orang yang garing mudah-mudahan diampihkan garingnya insya Allah. Orang yang lagi ketakutan di sana, takutan pian kalau pindah dibom orang nang kayak apa ya Allah, mudah-mudahan hilang takutan babuhannya insya Allah. Yang sudah meninggal dunia jadikan mereka ya Allah mati syahid insya Allah. Bisirin Nabi wa alin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi
من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Mungkin ini aja yang kau sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Kenapa tadi? Mengatakan setiap apapun nikmat situ ada umpat handil baginda Muhammad. Ini lain sotohatu sufiyah lain. Ini kalam baju ilmiah. Siapa? Imam Syafi'i. Oh, Imam Syafi'i terkenal kode kempangan. Ini buka dalam risalah. Nasnya nangka itu. Mun kada percaya buka baca seorang. Nangka itu nasnya. Sababuha berataan itu sebabnya baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Ulun minta ampun kurang adab lawan guru-guru Tuhan di sini. Kita hendak mendengarkan juga apa yang akan disampaikan oleh Guru Iskandar. Itu aja yang ulun sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi nasihat-nasihat agama yang disampaikan oleh Al-Ustadz Muhammad Saifur Rahman. Mudahan kita bisa mengamalkannya, amin ya rabbal alamin. Kemudian ceramah agama yang kedua akan disampaikan oleh Al-Mukarram Al-Ustadz Iskandar. Kepada beliau dipersilahkan. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan wa ma kunna linajtami'a laula an jama'ana Allahur Rahman. Wassalatu wassalamu ala sayyidi waladi Adnan sayyidina wa habibina شفيعنا قرة أعيننا ومولانا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه في كل وقت وآن والتابعين لهم ومحبين لهم بإحسان إلى يوم الآخرة. أما بعد. Al-Mukarramun wal Muhtaramun, yang sama-sama kita muliakan, kita hormati dan kita cintai para habaib, para syaraif, yang mana mereka para habaib, para syaraif adalah dzurriyyah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bid'ah minan Nabi sallallahu alaihi wasallam, juzuk daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana di dalam tubuh mereka semua para habaib, para syaraif telah mengalir darah suci Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang wajib bagi kita mencintai mereka para habaib, para syaraif ahlul bait Rasulullah, karena cinta kepada Allah dan cinta kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, yang mana mereka adalah sebagai pewaris ilmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabil khusus Habib yang hadir, sahibul majlis Al-Habib Nuh Bahashim, dan juga Al-Habib Hamid Bahashim, Al-Habib Husin Assegab, dan juga habaib-habaib yang lainnya, dan terkhusus para ustadz yang hadir, yaitu penceramah yang pertama Al-Ustadz Muhammad Saifur Rahman, dan ada juga orang tua beliau, adik beliau yang baca qari kita tadi, dan juga ada Ustadz Juanda dan ustadz-ustadz yang lainnya, yang mana mereka para ustadz, para kiai adalah sebagai pewaris Nabi Muhammad, penyambung dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang wajib bagi kita untuk ihtiram kepada mereka, karena ini perintah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, akrimul ulama fa innahum 'indallahi kurama. Dan mereka para guru-guru kita orang yang sangat berjasa kepada kita. Wajib kita ta'zim dan hormat kepada mereka. Walaupun guru kita yang mengajar dari tingkat dasar, dari nol, wajib kita ta'zim kepada beliau untuk kita mendapatkan ilmu yang diajarkan oleh beliau. Jangan ada kata mantan guru,
Walaupun guru yang mengajar kita di tingkat Iqra, belajar Iqra alif-alifan Al-Quran. Karena ada dalam satu riwayat, dalam satu kitab, kalau kada khilaf kitabnya Tadhkirat As-Sami' wal Mutakallim, kalau kada khilaf, itu disebutkan ada dua orang pemuda dari satu kampung pergi ke pondok pesantren. Pondoknya sama, kelasnya di kelas yang sama, belajar gurunya guru yang sama, dan waktu belajarnya pun sama. Mungkin sekitar 10 tahun ngaji di pondok. Anggap si A ini, yang satunya ini orangnya pinter, jenius. Kalau membaca buku, baca kitab, sekali dua kali sudah hafal. Kadang nang seikungnya ini, nang si B ini pas-pasan utaknya. 10 kali, 20 kali menghafal, hendak setor lawan guru bisa kada ingatan. Artinya beda jauh IQ-nya dua orang pemuda ini. Akhirnya setelah sekian lama mondok di pesantren, bulik ke kampung, dikira orang ini nang pintar ini yang sukses menuntut ilmunya dan berkah ilmunya. Ternyata berbalik. Yang pintar tadi bulik ke kampung, ya bahasa di kampung tuh orang bohuma jadi bohuma wara. Di kampung tuh orang rami berjualan berdagang jadi pedagang wara. Kalau orang di kampung tuh orang melaut jadi pelaut wara. Padahal tentunya yang alim ini, yang pintar ini lebih banyak ilmunya ketimbang yang kada pintar ini. Ternyata yang kada pintar ini buli ke kampung malah ia yang sukses. Punya pengajian, majelisnya luar biasa, orang banyak mengaji kepadanya. Sehingga orang-orang di kampung itu bingung, bahkan kawan-kawannya pun bingung, keluarganya pun bingung. Kenapa berbalik? Ternyata apa yang terjadi, yang pintar ini datang ke kampung, sudah bulik dari pondok. Salah satunya, kenapa jadi kada berkah ilmunya? Karena kada takdim dengan gurunya yang dulu mengajar di kampungnya, melajari Al-Quran, melajari alif-alifan dan lain-lainnya. Bahasanya tuh bertamu guru kada lagi ta'zim, cium tangan kada mau lagi, menyambat paguruan kada lagi baguru, basisi wara, din nyonak mana din, umpama. Ini salah satu daripada kenapa berkah ilmunya dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ia menganggap lebih pintar, lebih hebat daripada gurunya itu. Guru ini kadang-kadang ahli Al-Quran aja sih din, nahu kada bisa, ilmu alat kada bisa, fikih nang sekedarnya supaya sah salatnya aja. Kemudian artinya ilmu-ilmu yang lain kada pintar lah, kada bisa, karena sidin mengaji Al-Quran dan mengajarkan Al-Quran. Karena dianggapnya guru ini lebih di bawah daripada inya. Bahkan bepander itu bakas guruku bahari. Ini banyak kadang-kadang kita ini bakas guru, jangan ada mantan guru, tidak boleh. Kalau mantan pacar oke. Mantan bini bisa. Tapi kalau mantan guru tidak ada. Ternyata yang kada pintar si B ini setiap datang ke kampung, belang ke rumah guru, cium tangan gurunya, minta doakan lawan gurunya, guru doakan ilmu nang pian ajarkan, khususnya ilmu Al-Quran yang pian ajarkan, mudahan ulun dapat berkah. Nah ini kunci suksesnya. Dari itu kita tidak boleh meringankan sekecil apapun perjuangan daripada guru kita. Al-Imam Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhahu wa radhiyallahu anhu wa ardhah, beliau mengatakan, ana abdu man 'allamani harfan wahidan. Aku menjadi budak, menjadi abid bagi orang yang pernah mengajar kepadaku satu huruf. Wa insya'aba, hendak dijual sidin silahkan. Hendak diapai sidin jadikan budak sesuruhan, aku redha. Hendak dimerdekakan, aku redha. Nah ini adab yang diajarkan oleh Sayyidina Ali ibn Abi Thalib kepada gurunya. Padahal guru beliau adalah hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan juga yang sama-sama kita muliakan para kepala desa, PRT emunnya ada, dan juga para hadirin wal hadirat, para pecinta majelis Maulid Rasulullah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi guru kita, Guru Saifur Rahman, menjelaskan tentang bagaimana kedudukan Nabi Muhammad SAW bagi diri kita atau di hati kita. Padahal ulun tadi minta sidin lawas, sidin sejam julun, ulun setengah jam, sekalinya sidin seperempat jam wara, jadi ulun ini berapa?
Matang-matang ulun hanyar datang. Subhanallah. Alhamdulillah kita hadir. Sidin luar biasa membicarakan sosok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulun teringat di Martapura itu ada dulu seorang wali. Tapi tidak ulun sebutkan nama beliau. Di Martapura ada seorang wali. Bahkan dikatakan di antara guru kami berkisahan. Ini kisah guru sekumpul nih ada di antara orang ini nang masturnya wali tersebut. Bahkan beliau ini kadang-kadang, tapi orangnya kadang terlihat alim, orang biasa di kampung. Sidin biinguan iwak aja, betambak iwak daerah Martapura itu. Jadi ulun dulu pernah mendengar waktu sekolah tuh dengan sosok orang ini, tapi tidak pernah ketemu sampai beliau wafat. Akhirnya ulun beberapa kali ke Balikpapan, bahkan mulai dari 2003 bolak-balik ke Balikpapan. Kemarin baru datang ke Balikpapan sampai Samarinda. Ada ketemu dengan salah seorang murid atau khadim daripada wali tersebut. Ini menyambungkan jar guru tadi. Ini nyaman di ujung nih menyambungkan. Jadi sidin mau olahkan jodoh, ulun mau membuntut kah jurang tuh. Jadi ujar sidin berpasan lawan si murid ini nang khadim beliau. Ikam ujar sidin, apapun yang ikam lakukan jangan lepas daripada Rasulullah. Hendak napa aja ikam jangan lepas daripada Rasulullah. Hendak makan jasidin, ingat lawan Rasulullah. Hendak guring, ingat lawan Rasulullah. Walaupun minta maaf, makan kita kada sama lawan Rasulullah. Kalau Rasulullah sedikit makan, kalau kita sedikit-sedikit makan. Artinya banyak kita nih. Tapi jangan lepas batin kita, tawajuh kita, musyahadah kita dengan Nabi Muhammad SAW. Ujar sidin nih, ika hendak guring nangai sidin. Tawajuh lawan Rasulullah. Ya Rasulullah, ulun hendak guring nih nah. Ulun minta ampun wahai Rasulullah. Kenapa ini? Kada mau dikeluarkan sokon ini nek. Ini mungkin pian hanya suah mendengar nih nek. Ya Rasulullah. Mas angin. Jadi ujar sidin, ya Rasulullah, ulun nih hendak guring nah. Ulun minta ampun ya Rasulullah, guring ulun kadang kaya pian. Tapi tetap hendak guring mengikuti sunnah-sunnah Nabi SAW, baik kaifiyah cara guringnya ataupun doa-doa yang dibaca waktu hendak guring. Tapi tawajuh hati kita, ya Rasulullah, ulun minta ampun lawan pian wahai Rasulullah, guring ulun kadang kaya pian. Makan kayak itu juga. Cara makan Rasulullah kayak apa? Nah, belajar kita hadis, syama'il, kitab syama'il, cara Rasulullah makan, cara Rasulullah minum, cara Rasulullah berpakaian, cara Rasulullah pakai sandal, cara Rasulullah berselawar, cara Rasulullah masuk ke toilet. Itu diajarkan di dalam sunnah. Kita belajar hadis, belajar syama'ilil Mustafa. Ya Rasulullah, ulun makan, ulun minta ampun ya Rasulullah, makan ulun kadang kaya pian. Sembahyang itu juga, ya Rasulullah, ulun minta ampun, sholat ulun kadang kaya pian. Tapi tetap belajar bagaimana cara sholatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ujar sidin, amun ikam nangka itu, hati ikam tuh nah kada lepas dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena ujar guru tadi, nah apa aja nikmat nang kita dapatakan, nang diberikan oleh Allah lawan kita, itu semua adalah sebabnya daripada sebab Rasulullah. Maka ujar sidin tadi, kita bersalawatan himung lawan Nabi. Siap akan terbang, ulun baca gasidah kena, supaya jangan mengantuk. Adakah pukul terbang bukahan gabuhannya?
Mana pokok terbang, siapakan? Keluarkan terbangnya dulu. Tapi lagunya sesuai dengan judul. Artinya judulnya cinta, kita lagu cinta, cintanya kepada Nabi. Mun judulnya cinta, tapi lagunya cinta satu malam, nanti lain nih nenek. Cinta satu malam tuh orang selingkuh guru atau menjablay. Ini cinta bujur, keluarkan terbang, kenapa keluarkan? Hutan bubuhannya nek. Ya ulun kalau ulun ceramah ulun pasti baca qasidah kalau ada buan terbangnya supaya jangan mengantuk. Jadi bersalawat lawan Nabi tadi senang hati, rindu hati kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pokok terbang siap. Ayo solawatan penuh kerinduan hati, rasa senang juga mengharukan, tetes air mata itu tanda cinta, taubatan nasuha pasti diterima. Salli wa sallim salli iman ala mada wal ali wal ashabi man wal ali wal ashabi man qadwa. Duhai Nabi Muhammad, Nabi pemimpin umat, kami mengharap syafaat dengan baca salawat. Engkaulah penyelamat untuk semua umat yang gemar bersolawat kepada Nabi Muhammad. Salli wa sallim salli wal ali wal ashab. Pesan Nabi Muhammad untuk seluruh umat, perbanyak bersolawat agar mendapat rahmat. Berkat Nabi Muhammad marilah bersolawat agar kita selamat di dunia juga akhirat. Salli lahmada ala mada salli wa sallim daiman wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi. Sidna Nabi, Sidna Nabi, Sidna Nabi, Sidna Nabi, Sidna Nabi, Sidna Nabi. Ada pas tapakannya lepas guru. Nah jadi sholawatan kepada Nabi penuh dengan kerinduan, penuh dengan cinta kepada Nabi SAW.
Kenapa bila orang yang hadir di majelis maulid Nabi khususnya dengan perasaan cinta kepada Nabi, takdim kepada Rasulullah, Sayyidina Ali pun mengatakan, man azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana sababan qiraati la yakhruju minad dunya illa bil iman wa yadkhulul jannah bighairi hisab. Siapapun orang yang membesarkan maulid Nabi dan adalah karena membesarkan, karena cinta, karena ta'zim kepada Rasulullah, dia hadir di majelis maulid tersebut. Kata Sayyidina Ali, la yakhruju minad dunya illa bil iman, orang itu tidak keluar daripada dunia melainkan beriman. Yang kedua, wa yadkhulul jannah bighairi hisab, masuk surga kada behisab. Dan kada gampangan manfaat orang peringati maulid Nabi ini, tapi didasari karena cinta kepada Nabi. Salawatnya karena rindu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apapun yang dilakukan, ta'alluq hatinya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tentunya dengan mengikuti segala sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang yang peringati maulid Nabi, ujar Sayyidina Ali bin Abi Thalib, kada keluar daripada dunia melainkan beriman. Karena waktu sakaratil maut, di dalam kitab yang disusun oleh Syekh Haji Abdurrahman Siddiq, Mufti Indragiri Riau, di dalam salah satu kitab beliau mengatakan, setiap orang yang sakaratil maut, setiap orang yang melewati, mau mati, mau wafat, dicabut ruhnya oleh Israel, itu godaan iblis sangat besar. Apa godaan iblis yang terbesar? Di waktu dia sakaratil maut, datang seorang perempuan yang wajahnya persis dengan ibu kita, yang mengatakan, wahai anakku, aku cinta padamu, aku sayang lawan ikam nakai. Aku mengandung ikamna 9 bulan 9 hari, air susu sebagai minumanmu. Aku menggaduh ikam, mengganali ikam. Sesungguhnya Islam agama yang salah, yang benar adalah agama Yahudi. Umpat kita nih tuh, inggih mai ulun umpat pian, mati kafir kita. Ya nang suil khatimah. Kafirnya di mana? Kafir indallah, muslim, mukmin indan nas. Ini tidak ada yang tahu kecuali kita yang mengalami sakaratul maut itu, dan kita pasti akan mengalami itu. Tahan kada umpat lawan mama tadi. Datang pulang wajahnya seperti ayah kita. Nak tinggalkan Islam, Islam agama yang salah, yang benar adalah agama Nasrani. Inggih bahai ulun umpat pian mati Nasrani kita. Sehingga satu persatu orang yang kita cintai selama hidup di dunia datangan. Atau umpatnya itu kita mati kafir. Mbak siapa nang kita umpati? Nang kita umpati siapa? Karena ini sakaratil maut sudah di bawah alam sadar. Tidak lagi kita memikirkan apa-apa. Itu sudah kada kawal lagi berfungsi. Ilmu kada berfungsi kecuali sudah nang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala hidayah dan taufik untuk bisa selamat dari sakaratil maut tersebut. Siapa orang yang iblis tidak bisa menyerupai orang itu, syaitan tidak wani, tidak bisa menyerupai orang itu. Jadi semua yang datang itu iblis, menyerupai orang-orang yang kita cintai selama hidup di dunia. Laki kena datang, bini datang, anak datang, cucu datang. Tempat itu mati kafir. Siapa yang kita ikuti? Kita cari di dalam al-hadis, Al-Quran umpama tidak ada. Dalam hadis Nabi SAW, Rasulullah bersabda, man ra'ani fil manam faqad ra'ani haqqa. Man ra'ani fil manam fasayarani fil yaqdah. Fa inna syaitan la yatamassalu bi au kama qala Rasulullah sallallahu. Siapa melihat aku di waktu tidurnya, dia melihat aku yang sebenarnya. Siapa melihat aku di waktu tidurnya, selagi dia akan melihat aku di waktu jaganya, karena syaitan tidak bisa menyerupai atau mengaku-ngaku aku adalah Muhammad. Kalau Rasulullah nang datang, umpati selamat kita. Nah di sini kadang-kadang ada versi-versi. Nang buhan ilmu nang apa nah ilmu nang ketuhanan, ilmu nang Nur Muhammad, jar munya datang jar nang lain siapa hendang jari umpati, mau kada diri kita nang datang iya tuh umpati. Oh diri kita wani iblis nyerupai. Nah ini minta maaf, bukunya ada itu, cuman kadang-kadang dirubah oleh tangan-tangan yang tidak bertanggung jawab. Sebenarnya bukunya itu disebutkan di situ, apabila yang datang itu adalah insan, wajahnya seperti insan, ikuti dia. Nah insan ini siapa? Apalagi insan al-kamil al-mukammil, insan yang sempurna, lagi menyempurnakan siapa? Huwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini banyak kayak itu di kampung-kampung, menyedatang lain kita
jangan diumpati. Bolangnya ganal kayak apakah? Fokusnya apabila nang datang tadi berseperti insan, wajahnya seperti insan, lalu dia berkata, ana Muhammad Rasulullah, aku adalah Muhammad Rasulullah. Ini poinnya. Kayak siapakah Rasulullah datang? Karena kada kau dihayal-hayal. Kayak Guru Saifur Rahman gak datang, umpati ya tuh sudah. Kayak Habib Nuh gak datang, umpati itu hak. Tapi poinnya, aku adalah Muhammad Rasulullah. Ini yang poin yang harus kita pegang, bukan diri kita. Umpamang kayak diri kita, tapi bebander aku Muhammad Rasulullah, ikuti. Karena itu sudah tidak bisa dihayal-hayal. Kalau kita menghayal, mudahan aku bermimpi Rasulullah, wajah Rasulullah, ini kan tidak bisa. Karena salafun sholih yang terdahulu, kebanyakan mereka ini mimpi bertemu dengan Rasulullah, sempurna melihat wajah Rasulullah. Terkadang wajah Rasulullah persis dengan wali yang ada di zamannya. Al-Habib Syekhon bin Ja'far, Habib Ja'far bin Syekhon As-Segaf, kakek daripada Al-Habib Taufik, daripada ibu beliau, anak daripada Habib Ja'far bin Syekhon. Orang di zaman beliau mimpi bertemu dengan Nabi SAW, wajah Rasulullah persis dengan Habib Syekhon. Al-Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdar Bondowoso, orang di zaman beliau, bahkan orang dekat beliau, para murid beliau itu, para muhibbin beliau, bertemu dengan Rasulullah, wajahnya persis dengan gurunya tersebut. Dipadahkan guru jar, tia Rasulullah dipadahkan orang, dipadahkan Rasulullah kayak guru. Bukan dalam kitab Al-Ibris, Sayyidi Abdul Aziz Ad-Dabbaq mengatakan, kitab Al-Ibris ini kesayangan Al-Habib Dr. Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir Al-Faqih Malang. Beliau ini kemana-mana dikatakan dalam riwayat membawa ini kitab Al-Ibris. Sayyidi Abdul Aziz Ad-Dabbaq, datu daripada Sayyid Muhammad Ibni Alawi Al-Maliki. Beliau mengatakan, apabila orang di zaman itu mimpi bertemu dengan Rasulullah SAW, wajah Rasulullah persis dengan orang tersebut, itu adalah ciri bahwa orang itu minal aktab, daripada wali kutub. Tapi kaulah dihayal, kau hendak bertemu Rasulullah, mudahan wajah Rasulullah kayak Guru Saifur Rahman, kada bisa. Itu mutlak Allah yang memberikan alamah kepada orang tersebut. Kayak siapa Rasulullah, tapi poinnya aku Rasulullah, ikuti dia. Selamat kita. Maka itu kita hadir di majelis maulid karena cinta kepada Nabi, berarti kita saat ini bersama dengan Rasulullah, apalagi bersama dengan anak cucu Nabi SAW. Kita hadir di majelis ini bersama para ulama sebagai pewaris ilmu Rasulullah SAW. Berarti kita hakikatnya pada malam hari ini cinta dengan Nabi bersama dengan Rasulullah SAW. Almar'u ma'aman ahab, seseorang bersama-sama orang yang dia cintai. Huna wa fil mungalab, di dunia dia bersama dengan orang yang dia cintai, wa fil mungalab, dan di hari kiamat, di hari akhirat pun dia akan bersama-sama dengan orang yang kita cintai. Nah ini kayak itu, ikuti. Maka dikatakan husnul khotimah. Berarti Rasulullah waktu itu datangkan. Rasulullah datang di waktu itu bagi orang yang cinta kepada beliau, dihadiri oleh ruhannya Nabi di waktu sakaratil mautnya. Bahkan dalam riwayat disebutkan, siapa bersalawat 1000 kali kullayaum, setiap hari, lam yamut, kada meninggal kecuali melihat tempatnya di dalam surga. Dia bersalawat karena cinta kepada Nabi SAW. Sedangkan salawat yang kita baca, maulid yang kita adakan seperti ini, kita baca maulid, baca salawat, kata Habib Ali, salatan yattasilu biha ruhul musalli alaihi bih. Salatan yattasilu biha ruhul musalli alaihi bih, dengan salawat yang aku susun ini, maulid yang aku susun ini untuk apa? Supaya hati kita terkoneksi dengan Rasulullah, tersambung dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi salawat yang kita baca bersambung rohaniah kita, terhubung rohaniah kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi salawat yang benar. Salawat karena cinta kepada Nabi. Bukan hanya baca sholawat. Kalau orang baca sholawat, banyak yang bisa baca sholawat. Kekanakan bisa baca sholawat. Tapi apakah sholawat itu bisa menghubungkan kita dengan Rasulullah, ruhaniah kita dengan Rasulullah? Nah ini yang harus kita cari ilmunya. Membaca sholawat banyak aja bisa. Tapi sholawat yang bisa menghubungkan kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini yang harus kita cari. Kemana mencarinya? Nah tentunya ada guru-guru yang spesialis dalam masalah itu. Nah, yang kedua, nggak ada panjang-panjang ceramah, paling sejam lagi nah.
Tiwas guru Saifur Rahman menyuruh lawas di sidin. Jangan salahkan ulun melawas. Salahkan sidin, nyuruh ulun lawas tadilah, salahkan sidin. Pian hendak datang sidin parak tuh ada ulun jauh pian. Sini kah sama-sama parak aja guru lah, ada sampai sejam kalau oleh. Setengah jam. Nah, sampai mun ada ulun jauh pian lawas 2 jam lebih. Ulun hanya melaksanakan perintah. Jadi sidin lawas ceramah kena. Nah, jadi ulun melaksanakan aja. Yang kedua, masuk surga kada berhisab. Nyaman benar. Allahumma ja'alna minhum ya Allah. Mudahan kita termasuk umat Rasulullah yang masuk surga kada berhisab. Pengarang Maulid Tiba mengatakan, umat Rasulullah kena di hari kiamat dibagi 3 golongan. Pertama, sulusu yadkhulunal jannah bighairi hisab, sepertiga masuk surga kada berhisab. Yang kedua, masuk surga dengan berhisab. Yang ketiga, masuk surga tapi terlebih dahulu dimasukkan ke dalam neraka, baru dikeluarkan daripada neraka masuk ke dalam surga. Nah, bayangan kita menggambarkan, mentamsilakan bighairi hisab itu kayak apa? Ulun kemana-mana mencontohkan kayak ini. Cuma ini ke dalam kitab, contoh ulun aja mau ulah tamsil. Kalau mencari kitabnya kada dan itu supaya kita paham kayak orang bighairi hisab. Contohnya di dunia nih. Ini umpama. Ulun sering mencontohkan ini di mana-mana. Kita nih lewat hendak ke Banjar. Maka di Banjar itu di tengah anu nih misalnya ada orang rejia di Jalan Ayani atau hendak di Palehari situ nah. Hendak ke Palehari aja kan barak sudahlah. Ada orang rejia, maka jalan ini kada kau menambus-nambus. Di situ aja jalan seuting hendak ke Palehari. Di situ orang rejia, tapi rejianya resmi. Rejia resmi itu apa? Memang dari atasannya rejia apa? Rejia zebra. Ya ada juga rejia nang odong-odong. Rejia odong-odong tengah malam rejian apa? Belum pernah guru di rejia bubuhannya jam 1 bulik dari apa kemarin tuh lah lawas pang sudah dari Cantung sekali hendak bulik di Sungai Danau. Sebelum Sungai Danau tuh rejia bubuhannya tengah malam apa berejia. Maka pulang wipai nang supirnya nih tadi besim tapi simnya mati, nasib aja julun lagi nih. Disuruh ulun menyupir, ulun kada bisa waktu itu hanyar. Pir, jelok ikam, jangan depan dari kam. Aku keluarkan ajian kok. Nah, ulun kaji apa? Keluarkan ajian Yasin Sasat. Nah, itu ulun viral di Wadah Habib Kadri itu di Batu Licin sampai di Kota Baru. Ini guru Yasin Sasat Jasidin. Baca Yasin Sasat, alhamdulillah kada jadi marjia. Jangan mepender, aku aja nama pender. Keluarkan. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Yasin Sasat. Yasinnya Sasat ke Fatihah. Maaf Pak. Murid polisinya murid kuluk. Ayo terus Pak, tarus jangan. Nah, jangan selamat. Ini rancak kita coba Yasin Sasat nih. Itu dulu ada sampai setahun lagi ulun hendak ada pengajian di Besirih itu dari Sungai Tabuk jalan tol. Ulun nih hendak manu jalan, orang harus memutar ke situ. Ulun memutar nih jauh. Ulun manu jalan, ini napas simpangan ini pemutaran. Jadi kan harus memutar sini. Ulun nih dari sini kan dari situ nah, mutar sini. Jadi ulun nih hendak cepat, ulun ambil ke sini. Ulun ambil aja ke sini. Kita hendak cepat nih. Sekalinya mbah ulun gitu polisi lewat nah aja polisi pinggir. Nah Jun iam sudah nih beniam mikam jangan pander. Ulun kada bolang kada sorban nih kada. Sorban ulun andak kada dipakai lagi kada dililit. Turun. Nyawa bini panja julun no supir kami itu berlima. Aku turun. Waalaikumsalam. Tapi ajiannya Yasin Sasat jadi keluarkan berulu. Waalaikumsalam Pak. Waalaikumsalam. Minta maaf Pak. Ulun ini Pak ini julun. Oh ya Pak Haji, kenapa Pak Haji? Gini julun. Timbul. Ya maaf ya Pak Haji ya. Doakan kami ya Pak Haji aja. Polisinya minta doakan. Nah, itu bagus ulun ijazahkan lawan pian. Kalau laki hendak memamai, baca Yasin Sasat. Tapi yang berdagang jangan baca Yasin Sasat. Sasat orang menuju toko pian. Ulun ijazahkan peguruan ulun itu dasar banyak bujur guru aja buhannya. Kabul benar Yasin Sasat ampun pian to. Jadi lakian gitu juga. Kalau ya pas menjeblay bini tahu bacakan Yasin Sasat juga. Pokoknya kada sarik.
Tapi ulun kada tahu menjablainya tunggang tanggung jawabian. Nah, ini kembali yang pertama. Jadi rajia. Nah, bigairi hisab ini apa? Orang rajia tapinya lolos. Kadewani bubuhannya itu marajia, manahan kadewani. Sekalinya nang lewat siapa? Rombongan Amang Birin. Wanilah kira-kira bubuhannya manahan. Halo, ini kami hendak berangkat dari hendak ke Banjar. Sepian berapa rombongan? Kami 20 mobil. Dipatwal di muka, di belakang dipatwal. 4 dalam rombongan itu bebas kita lewat. Nah, ini bagi hisab. Ini contohnya, tamsilnya. Artinya kenapa kita ini bagi hisab? Karena kita senantiasa bersama dengan Rasulullah. Kada terpisah lawan Rasulullah. Wa'lamu anna fikum Rasulullah, ketahui di antara fikum, di dalam diri kalian, di samping kalian ada Rasulullah. Amun di samping, kisah di samping dihiga. Tapi amun orang mesra lawan Rasulullah, senantiasa hudur hatinya lawan Rasulullah. Kemanapun ada Rasulullah, dimanapun ada Rasulullah. Amalannya, mau makan teringat padamu, mau tidur ku ingat padamu, mau apapun ku ingat padamu. Siapa? Kekasihku Rasulullah. Dimanapun ada bayanganmu, kemanapun ada bayanganmu, di semua waktu ku ada bayangmu. Siapa? Kekasihku Rasulullah. Ujar Mbak Epita Mala. Epita Mala kayak itu orang cinta. Mau makan teringat padamu, mau tidurku ingat padamu, mau apapun teringat padamu. Kekasihku, aku rindu padamu. Itu Epita Mala lagunya. Kita biar aja lagu dangdut, tapi tujuannya untuk Rasulullah. Tujuan hatinya tuh rindu kewalawan siapa? Lawan Rasulullah. Lagi hidup inya senantiasa terkoneksi batinnya, ta'alluq hatinya lawan Rasulullah. Berarti orang ini mesra lawan Rasulullah. Orang mesra itu kayak apa? Di mata ada Rasulullah, di kepala ada Rasulullah, di hidung, di mata, di telinga, di seluruh tubuhnya, ruh dan jasadnya mesra dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti apa yang Allah berikan untuk Rasulullah, kita nang mesra lawan Rasulullah ikut di dalam situ. Tapi kada gampangan orang mesra. Ini kisahnya benar ya, mesra. Buat koler sembahyang kada mesra lah bepada. Banyak orang ngaji Nur Muhammad Guruai. Ulun diprotes bubuannya viral di TikTok kah di snack video. Ulun membahas tentang Nur Muhammad. Ujar ulun, banyak wah ini nang mengaji Nur Muhammad sasat, bukan sasat ilmunya, sasat pemahamannya. Sarik bubuhan nang Nur Muhammad, mengaji Nur Muhammad melajarkan kada sembahyang. Kaisah kada tahu orang maghrib, kada tahu orang isya, kada tahu subuh, kada tahu Nur Muhammad terus. Nah, itu nang kisahkan orang mengaji Nur Muhammad. Tujar guru bahari nyawa mengaji Nur Muhammad nang ini supaya sempurna mutabaah nyawa lawan Rasulullah, bukan nimbah mengaji Nur Muhammad parai mutabaah lawan Nabi. Itu kada Nur Muhammad nih to enor nih to. Umbur buahnya sarik, marah julun situnya sarik kada bapak. Julun kita pas ulun diundang padang parak gurunya nang ngajar nih toh. Dikira buhannya limbah parak guru nih toh ampih, malah bebanget ulun ceramah. Mau hendak berdebat ayo kita julun, hendak diskusi silahkan. Tapi syaratnya bawa kitab nang Arab, nang nang pengarangnya dikenal. Ini kada dinukil. Tulisannya luput pulang. Antal maut qabla antal maut ya guru hadisnya. Bingung, antal maut qabla antal maut. Amun artinya bujur aja, matikan diri kalian sebelum kalian mati. Tapi lapasnya teksnya itu nang luput. Apalagi Al-Quran salah menulis, hati-hati. Al-Quran salah ditulis kayak apa? Minta maaf. Jadi ngaji Nur Muhammad salah. Ulun juga minta maaf, belajar bahari. Guru kita mengajarkan kitab Ujudun Nabi fi kulli makan. Diajarkan, cuman kayak apa belajar Nur Muhammad? Jadi wajar-wajar aja ada orang nang memadahkan belajar Nur Muhammad tuh sasat karena nang belajar nang salah. Padahal ada yang nang bujur. Protes buhannya di TikTok, di komen, biar aja lu komen tau orang hendak mitihi dan kada ulun nang ulah. Aku
kun ulun kadan itu orang nama ulah menciplak-ciplak di mana kada tahu juga ceramah ulun di sini dipotong-potongnya bepadah kada umpama memotong nih amun bujur sia salah potongannya pas gurunya aja salah ya kadang-kadang memotongnya bisa salah pian harus ada mubtada kabar mubtadanya ujar guru ini tahu sidin alin ahu sidin mantik balagah tadi kisahkan sidin usul fik ini atop nih ada maktubnya ada nih naatnya apa ada itu. Ini kada belum sempurna kalimat, belum sempurna kalam lagi dipotong, dinukil, salah pemahaman. Orang masih ada komanya, belum titik lagi, di titiknya bahaya pemahaman. Nah ini banyak kasus-kasus, minta maaf nang belajar kitab nukil-nukilan, hati-hati. Ulun kitab nukilan 10 ada di rumah, ulun bacai, julungi orang julung ambil aja. Bah julun ngapain ini? Salah hadisnya. Jadi julun ini salah. Hada khata wasawab ini di apa ditashih kesambatannya gurulah ditahqiq. Kenapa? Apabila keadaan itu karena keluarga ka belajar itu sangkan bujur nih nang bujur nih nah ditahqiq kita menurut tahqiqnya menurut dengan sesuai dengan hadisnya, dengan Al-Qur'annya umpama dengan aqwal ulamanya, ini dinukil dari mana, maraji'nya dari mana. Nah ini kembali nang kisah nang begari hisab tadi. Kedua ini buahnya marjia karena orang ini mesra dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua, orang ini lewat tapi dihisap dulu, dicek dulu. Mana SIM ikam mana? Pajaknya pang mana? Lengkap aja, mau lengkap ikam tarus. Nah, ini dari dia dihisap dulu. Iqra kitabaka kafa binafsikal yauma alaika hasiba. Nina, baca tulisan ikam nina. Catatan amal ikam selama hidup di dunia mulai ikam balik sampai ikam habis umur berapa tahun. Berapa amal baiknya, berapa amal jahatnya, berapa maksiatnya, berapa taatnya dihitung. Nih catatannya ada. Ini mizan nah ditimbang limbah nito. Dicek bang. Oh sembahyangnya pas aja bang nek. Lengkap aja sembahyang. Puasanya lengkap. Semua ibadahnya lengkap. Ada juga bang sedikit nang maksiat, sedikit cuman tetap lolos. Yang ketiga, orang nang lewat di dalam penjagaan itu, maka penjagaan kita nih kena 7 tempat. Wafat, mati, dalam kubur, dibangkit dari kubur, al-hasyar padang mahsyar, hisab dihitung, mizan ditimbang, dan melalui titian siratal mustaqim. Ini yang bakalan kita hadapi semua. Nang dapat hisap nih bang, cek ini maksim kada ada, senonohan ada, mati sama juga kada besim. Kemudian pajak melawasnya mati 10 tahun sudah dibawa juga, ini kada lengkap. Sholatnya mana? Banyak bolongnya. Puasanya bang banyak juga. Mana kita ikam dilabuh dulu dalam neraka ikam nih, sekedar daripada dosanya, kesalahannya, maksiatnya. Akhirnya setelah itu baru dikeluarkan dari neraka, masukkan ke dalam surga dengan syafaat Nabi Muhammad, asal dia di waktu sakaratil maut di akhir hayatnya tidak ikut dengan godaan-godaan yang ulun sebutkan tadi. Nah ini yang kita harapkan, mudahan husnul khotimah, masuk surga kada berhisab. Sedangkah guru sudah? Bib sedangkah bib? Tambahi lagi. Tambahi jadi ibu-ibunya mana pian ulun berdiri. Ulun mulai tadi siang tadi udah di situ di Anjir. Sok pulang mengisi pulang. Jam 8 sudah turun pulang dari rumah. Ya kan nang parak ada bini parak sini nyaman juga sedikit bermalam. Daftar guru adakah guru? Ada begayan aja. Karena dengar bini ulun mah kelep teh. Aro di tonton bini ulun nih bacakan kada dibukai orang lawang malam nih nek. Tapi ulun ini insya Allah setia julun. Ulun ini setia. Tahulah pian setia toh. Tahulah setia. Setiap tikungan ada. Nah, pian ini hati-hati. Aku ini dengan setia. Setia tuh napa? Kalau diwaluhinya lelakian ini banyak akalnya pian. Nah ini mudahan kita husnul khotimah, masuk surga kada bahisab. Berkat kita cinta lawan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Cuman cinta lawan Nabi bukan hanya bermaulidan kada itu aja. Dalam kitab Al-Futuhatul Madaniyah bahari kalau kada khilaf,
Kami belajar waktu itu di Al-Falah dengan guru kami. Futuhatul Madaniyah itu mukada salah di pinggir kitab An-Nasaihul Ibad. Ya kah guru? Kalau kada hilap lah, karangan Syekh Nawawi Bantan. Nah, Syekh Nawawi Bantan beliau nukil dari kitab Futuhatul Makkiyah lil Imam Ibnu Arabi dan kitab An-Niqayah lil Imam Asyuti. Itu disebutkan wa min tamami hubbihi wa ta'dhimihi sallallahu alaihi wasallam. Nah, tanda setengah daripada kesempurnaan cinta dan ta'dhim kepada Rasulullah SAW harus ada 4 khisal, 4 macam di dalam diri kita. Mun kada 4 macam ini ada, kada dapat nang begeri hisap tadi kada dapat. Behisap dulu, ditahan dulu. Nah, yang pertama, 4 macam ini ulun sampaikan bercapat aja kada belawas-lawas 10 menit berarti 40 menit lagi kali 4 ya Allah. Yang pertama, kasratus salati wassalami alaih, banyak salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan hanya bermaulidan aja, bersalawatan di rumah, ambil tasbih, baca salawat. Baca salawat. Aku jar kada perlu baca salawat, yang penting salawat batin. Salawat batin. Ini hati nang batin-batin nang ini hati-hati pian. Sembahyang batin, puasa batin, zakat batin, haji batin, nikah batin. Batin aja nang sembahyang. Allahu Akbar. Ujar cucu, kayak maghrib kayak. Lah kasih sembahyang kayak kita kelanggar kah kayak aji kam dia cuai sembahyang. Aku nih sebelum sembahyang sudah sembahyang. Wah, herat kayak ini. Nang penting aku nih Allahu Akbar ingat sudah eleng. As-sholat bejik Bapak berdalil juga sidin. As-sholat ali zikri. Sembahyang itu mengingat aku. Artinya apabila sudah ingat lawan Tuhan, aku sudah sembahyang. Itulah sembahyang daim ngarannya. Al-Quran dibagat-bagat. As-sholat ali zikri langsung. As-sholata apa biasa kita tuh maf'ul bih kah Habib lah. Guru lah. Tapi fi'il lon fa'ilnya kan ada. Padahal apa? Aqimis sholata li zikri. Akim, dirikan sholat yang dohir, yang ada rukun qauli, rukun fi'li, rukun qalbi. Dirikan sholat yang dohir, isinya zikrullah. Itu jangan sholat ali zikri, soalnya ada sembahyang. Puasa jar batin aja langsung puasa, muntung angkup rokono. Makan harat perang bepan dari hukum sidin. Ada sesuai lalu orang puasa artinya inyakan harap pada tuan guru. Berharap pada tuan guru ada bermalaman bepan dari hukum aja. Guru ini kadang-kadang ada guring sidin ngantuk sidin ini kada. Wah, hebat benar. Di mana aja duduk kisah hukum tapi luput. Nah, luputnya tuh kenapa? Kada bersyariatan. Mun kada bersyariatan tuh berarti orang tuh gila atau majedup. Ada wadah guru ulun pian, wadah perguruan ulun tuh. Ada orang macam-macam datang wadah sidin tuh. Guru jar. Adakah ajian atau ilmu nang kada sembahyangan? Ada di sidin. Mendengar ada cagat buannya. Wah, ada sekalinya aku kemana-mana kada dajar ilmu nang kada sembahyangan nih. Ada di sidin. Apa amalannya, apa ilmunya? Ujar sidin ada ilmunya kada banyak aku melajarakan. Nih nah. Diambil sidin baluk nang 58 itu nang semeter. Ini ilmunya. Oh, apa nih tuh? Aku pukul ikam di kepala sini. Ima ikam mati atau ikam kegilaan. Ikam mati kada sembahyang lagi atau ikam kegilaan kada sembahyang juga. Ada nang sikong pulang datang, kayak itu pulang betakon. Pas ulun waktu itu ada. Guru, adakah ajian atau ilmu nang kada sembahyang? Ada di sidin. Nah, dengar ada cagat pulang. Napa? Kada beilmuan di sidin. Ikam na bulik dari rumah aku nih. Ini bulik dari rumah aku nih. Ikam betilanjang sampai ke rumah ikam. Nah, itu ilmunya. Oh, kada kawa ulun jar. Artinya napa? Amun ikam betilanjang ujar orang itu gilaan. Orang gila kada wajib sembahyang. Itu bengali-ngali. Mbak orang gila biblah, kada wajib sembahyangnya betilanjang. Tanda orang betil apa? Orang gila tuh diantaranya betilanjangnya kada supan kada. Amun ulun kada kawak itu guru ajar supan. Nah, amun nyawa masih besupan berarti akalnya masih ada. Menyoka ada bakal ayo aja sidin. Nah, hati-hati kita ini. Ya, jadi banyak salawat kepada Nabi SAW. Yang kedua, asyauq wal iltidat 'inda dzikri ismi syarif, merasa rindu dan merasa lezat. Luar biasa nikmatnya di waktu dia menyebut nama Nabi Muhammad, waktu dia bersalawat kepada Nabi Muhammad, dan di waktu dia mendengar nama Rasulullah disebut. Hatinya rindu, hatinya kerindangan, hatinya itu
lezat tatkala mendengar menyebut nama Rasulullah. Nikah ada nama Nabi kalah lawan nama artis. Buktinya nampak, mendengar orang mau salawatan aja. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Nah, kada menjawab salawat. Orang nang kada menjawab, orang nang mendengar orang bersalawat, kita nih mendengar orang bersalawat, kita kada bersalawat lawan Nabi, itu orang yang bakhil jar Nabi. Bahkan itu abkhalul bukhala, orang nang paling bakhil di antara orang bakhil, orang nang paling pelit, orang nang paling engken, orang nang paling seke. Bun Bugis ada kesini? Banyak ya kalau seke. Orang nang paling pelit, bakhil. Maka orang nang bakhil itu bertulisan di muka surga, anti haramun ala kulli bakhil. Surga ikam haram dimasuki tiap-tiap orang nang engken, pelit, berajut, engken berajut. Nah, maka dikatakan al-bakhil aduullah walau kana aliman. Orang yang bakhil musuh Allah sekalipun dia orang yang alim. Bahkan ini paling bakhil. Nah, ngapa ya Rasulullah orang paling bakhil? Apabila disebut namaku dia tidak bersalawat kepadaku, itulah orang yang bakhil. Kenapa paling bakhil? Nyaman benar. Mendengar nama Nabi, Allahumma salli wa sallim alaih. Allahumma salli wa sallim alaih. Nyaman benar. Ini kada mendengar nama Nabi, mereka yang dengar nama siapa? Sedangkan nama Rasulullah itu luar biasa. Setiap ada nama Allah, ada nama Nabi Muhammad. Setiap ada kalimah la ilaha illallah, ada kalimah Muhammad Rasulullah, tidak pernah terpisah. Yang kedua. Yang ketiga, mutaba'atuhu sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batinan, mengikut Rasulullah zahir dan batin. Mau umpati gawian Rasulullah baik zahir dan batin. Gawian apa Rasulullah aja diikuti, walaupun julun tadi minta ampun lawan Rasulullah, ya Rasulullah ulun kadan kaya pian. Kelakuan ulun kadang kaya pian, gawian ulun kadang kaya pian, ulun minta ampun lawan piannya Rasulullah. Tapi hati ini nah, tatkala mengikuti sunnah Nabi, sahjaku mengikuti sunnah Nabi karena cinta kepada Nabi SAW. Napa aja gawian Nabi? Maka belajar hadis julun tadi, belajar syama'il, cara Rasulullah makan, cara Rasulullah minum, cara Rasulullah bersurui, cara Rasulullah bercelak mata, cara Rasulullah pakai cincin, cara Rasulullah bersandal, cara Rasulullah guring dan lain-lainnya. Mutaba'ah zahir sesuai dengan Rasulullah SAW. Mutaba'ah batin, ru'yatul matbu' fi kulli syai', melihat dengan Rasulullah yang diikuti fi kulli syai' pada tiap-tiap sesuatu. Iya jo guru tadi, melihat apapun nikmat yang Allah berikan, apapun bala yang Allah jauhkan, tolak, Rasulullah kita ingat, jangan lupa daripada Rasulullah SAW. Sebab semua itu, kalau bahasa anunya tuh, minta maaf ulun ke dalam makan sedikit lah. Ini sedikit aja bang ke dalam. Mau di luar terus biar kada ke dalam kada jadi anak. Nanti tahu bebuannya ini apa maksudnya? Artinya kada hasil. Artinya di dalam terus, di luar terus kada mau. Ada di luar, ada di dalam. Ada masuk, keluar masuk. Nah, nang di dalamnya ini apa? Ulun bahari dilajarakan. Ujar Sidin. Ini simpel Sidin. Ini contoh Sidin. Sallu kamara itu muni usolli, ikam sembahyang, mutaba'ah sunnah Nabi. Salat kita cara sebagaimana Rasulullah salat. Kayak guru nih luar biasa Sidin. Berguru dengan yang mulia Sayyidil Habib Umar. Melihat cara salat gurunya Al Habib Umar. Al Habib Umar melihat cara gurunya salat. Di antara guru beliau Al Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf. Di antara guru beliau Zain Ibrahim bin Semit, di antara guru beliau Al Habib Salim bin Abdullah Syatiri, di antara guru beliau Al Habib Muhammad bin Alawi Al Maliki dan guru-guru yang lain. Melihat guru Sidin, melihat gurunya sampai kepada Nabi. Itu mutaba'ah zahirnya. Mutaba'ah batinnya, ru'yatul matbu' fi kulli syai' kayak apa? Ujar Sidin, duduk akan Rasulullah nang sembahyang, jangan nyawa menilik diri nyawa. Nah ini tak dalam sedikit. Minta maaf. Menang kada paham jangan dipaksa-paksakan memaham. Kena kegilaan. Takunakan lawan ahlinya. Ahlinya mana nih? Guru Saifur Rahman kena takuni. Jadi teparak sedikit. Tuh Habib Nuh kena takuni juga. Nih Habib Husin mana Habib Husin tadi? Oh minta maaf, pian di belakang Habib. Afwan. Nah, takuni Habib Husin kena. Kayak caranya. Nang sembahyang kada Iskandar aja Sidin. Nang ceramah kada Iskandar aja Sidin. Nang minum kada Iskandar aja Sidin. Nah, ini tuh kembali tadi ta'aluk lawan Rasulullah SAW. Ini tak dalam sedikit minta maaf. Mun nang kada dikisahkan gini kada paham. Nah, bajukna sembahyang tawajuh lawan Rasulullah, dudukakan Rasulullah, hudurakan Rasulullah, musyahadahkan Rasulullah. Amun sembahyang kita menghadap Tuhan kada pinandulun Tuhan, kada sampai Allah Ta'ala. Tapi apabila nang duduk tu Rasulullah, nah itu selawat nang beikungan.
Karena satu-satunya amalan yang pasti diterima oleh Allah adalah sholawat kepada Nabi SAW. Nang lain belum tentu diterima. Sembahyang kada tentu diterima. Puasa kada tentu diterima. Apapun kecuali sholawat nang pasti diterima. Maksudnya apa? Ada nang salah paham. Mun kitu guru lejar. Sembahyang kada tentu diterima Tuhan juga. Puasa kada tentu diterima juga. Haji kada tentu juga. Salawat aja. Baik kami salawat aja guru lah kada sembahyang bolehlah. Nah bungol pian julun pian nih. Kada nang kayak itu maksudnya. Mbah Allahu Akbar orang maghrib sholawat aja sembahyang kada itu kada cinta lawan Rasulullah karena Rasulullah sembahyang ya kan ya Rasulullah kada sembahyang ayo hasito. Nah, maksudnya apa aja sidin? Nah duduk akan di sidin nang sembahyang tuh Rasulullah Nur Muhammad SAW nang sembahyang tuh tadi. Nah tentunya ini belajar kada limbah mendengar ceramah malam ini pakai ujar guru tadi aja nang sembahyang Nur Muhammad Allahnya ada juga pian bahkan ada nang ekstrim nang mengajian Nur Muhammad nih ekstrim ulun pernah ketemu nih tuh artinya nangaran usolli itu jar mun usolli padal maghribi salah sarakaatin mustaqbilal qiblah adaan lillahi ta'ala belum lagi bara kayak apa jar buahnya amun kada usolli padal maghrib salah sarakaatin mustaqbilal qiblah bihaqi nuri Muhammad kayak syaharat banar itu bacaan wara buntung aja jelon biar bihaki Nur Muhammad amun sorang juga nang bikung tatapai juga orang bihaki Nur Muhammad tuh sorongnya kada ada Muhammad nang ada kayak itu. Nah caranya kemana? Nah kayak apa caranya? Nah ini belajar bahasa kita ini garis besarnya jadi kisahkan. Nah ini mutaba'ah dhahir dan batin. Yang ketiga terakhir jam berapa sudah nih? Jam 11:30 sudah sejam ulun ceramah sudah kerasan guru 10:30 ini 11:30 ada kerasan sejam sudah. Nang terakhir ini sejam pulang kita. Nang terakhir ini telawas sedikit. Yaitu mahabbatu jami' ahli baitih wa ashabih. Cinta kepada seluruh anak cucu Nabi dan kepada para sahabat Nabi SAW. Kita cinta kepada anak cucu Rasulullah, kada cinta kepada datunya Nabi Muhammad SAW. Nang dipandang tuh datunya, jangan mandang anak cucunya. Menang buan Habib ini macam-macam, ya kelernya minta maaf. Gawian sidin macam-macam. Jangan dipandang nitunya, pandang sidin ini adalah cucu Nabi Muhammad, di dalam tubuhnya mengalir darah Nabi Muhammad. Kalau kita cium tangan ini Habib, yakin akan aku kada kawa mencium tangan Rasulullah. Barang mencium tangan cucu sidin, aku yakin di tubuh sidin ini ada darah suci Nabi Muhammad SAW. Sampai loh Nabi Muhammad pian. Melihat Habibnya ya tadi mbahnya nampina alim hanya pina dicintai mbah nampina Habibnya kada alim mbah parai jar Habib jar parai lalu Habib jar. Nah itu lain itu ngarannya kada kayak itu. Artinya cinta kepada mereka para habaib ini tergantung lihat situasinya. Habibnya umpama minta maaf Habibnya fakir foto kita cinta dengan kita kasih hadiah kita kasih infak dan lain-lainnya karena memang memerlukan mereka. Kalau umpama Habibnya jahil, nah cinta kepada mereka dengan apa? Dengan kita ajarkan ilmu, yang mana ilmu ini adalah warisan daripada datunya. Nah kita serahkan warisan Rasulullah ilmu tadi kepada anak cucu sidin, tanpa kita merasa melajari mereka, karena ini warisan daripada datunya Nabi Muhammad SAW. Ini adab ngarannya. Nah, kalau ada Habibnya yang alim, fadhol kita belajar. Ini Habib Nuhan membawa majelis di sini, memuji datunya Nabi Muhammad. Maulid nang diadakan sidin di sini. Sidin setiap malam umpama malam Sabtu mengadakan maulidin Nabi. Membaca maulidin Rasul, burdah nang dibaca hadir. Ada gurunya nang membaca. Nah, sini Ustaz Saifur Rahman. Nah, ulun nih serep-serepnya aja ada Bapak. Artinya jangan memandang aku jar kada Habibnya Bang nama bacaan jar guru ya. Jangan mandang itu. Majelisnya ampun sidin. Majelis ampun sidin hadir di situ mahimungi datunya sidin tadi. Anak itu Habibnya minta maaf yang dalam keadaan tersalah jalan, tersesat jalan, abah maksiat kita bimbing mereka. Pokoknya aku cinta lawan Habib nih biar kayak apa aja Habib kayak apa aja sih aku bari. Habibnya haratan sudah tenggeng. Ada duit Bang di sidin. Nah Habib tambah lagi Habib. Nah itu kan cinta arannya. Minta maaf. Bukan cinta. Ada nang salah memahami. Oh Habibnya penhendak jar sidin nak mabuk aku tambahi biar nang dua kepeng gak aku julungi. Itu kan cinta ngarannya. Kalau kita kawan nasihati dengan nasihat yang baik. Mun kada kawa kadusah. Ya Rasulullah ulun minta ampun nani anak cucu pian nang kayak ini nah ulun kada kau menagur ulun serahkan non pian ya Rasulullah. Ini pian aja nama urusnya ulun kada sanggup. Itu orang adab ngarannya.
Coba guru kita terus kumpul bagaimana? Kami dulu waktu di Al-Falah ada seorang sayyid nang nakal luar biasa. Tahun 90 ulun di Al-Falah. Kalau sidin berapa tadi? Tahun 2000 berapa sidin? 2002 kah? Ulun 90 masuk, 92 keluar. 2 tahun aja ada tahan. Ada tahan tuh Bang. Ya orang di Al-Falah kan disiplin bujur. Kemudian ada sayyid ini nakal. Kami ini kada di Baparak. Lalu ujar waktu itu guru membaca kitab Minah Husaniyah habis pengajian kiau guru sidin. Saya tadi gitu, tapi ulun kada menyaksikan, tapi heboh kekawanan melihat. Waktu itu ulun kada menyaksikan waktu guru mengiau tadi. Datang saya tadi di kiau guru datang aja, cium sidin tangan nih saya. Takajutan buhan kami. Heboh. Artinya kita jangan cium tangan Habib itu nakal orangnya. Bila salah-salah tamparnya kita. Orangnya penyarikan luar biasa. Guru cium tangannya dibuat di dalam mobil sidin waktu itu mobil BMW warna abu rokok dibawa ke sekumpul. Nah ini adab sidin, takzimnya sidin. Ini kita bepadah murid sidin, bepadah pecinta sidin, bepadah artinya ada nama pada khalifah sidin. Pada khalifah, nama angkat khalifah siapa? Wah ini banyak benar pian. Kubu hari ini jar, tahu lah ikam. Ini sorban kai guru ini selendang sidin. Ini utas sidin, ini tasbih sidin, nak mencari popularitas waran itu ada itu tuh oknum itu, matas namakan. Padahal sama ya Tuhan, bubuan kita juga mengaji nih banyak orang bulikan juga. Kada termasuk mengaji nang khusus, tapi seolah-olahnya termasuk orang yang belajar khusus. Hati-hati di zaman kita wah ini, hendak mencari popularitas, ikut mendompleng dengan orang yang hebat, orang yang mulia. Apalagi atas namakan muhibbin dengan guru kita, tapi lawan Habib menyambati, memusuhi. Astagfirullahaladzim. Cucuklah. Guru cinta lawan duriah Nabi. Nang bakaku cinta lawan guru, kada cinta lawan duriah Nabi. Ujarat guru tadi. Nang dicintai oleh orang yang dicintai oleh kekasihnya. Mahbub juga dicintai juga. Hatta minta maaf. Kucing peguruan toh, kucing kekasih kita nih senang lawan kucing itu himung bana inguan sidin. Nah kita nang cinta inguan sidin dicintai juga. Itu adab orang cinta. Apalagi kepada muhibbin dengan guru, tapi lawan Habib madahkan macam-macam. Lawan Habib artinya nih nasab Bani Alawi ini bukan duriah Nabi, bukan astagfirullahaladzim. Jangan umpat-umpatan kita nih toh. Jangan umpat-umpatan. Punya ada nang di YouTube kah di apa kah? Jangan di-like, jangan ditonton. Apalagi umpat melek, nah jempol. Ini bertanggung jawab kena nyawa umpat golongan itu jar Allah Taala. Jar Rasulullah umpat golongan nang orang nang kada percaya lawan anak cucu kok Bani Alawin bin Duriyah Nabi SAW. Hati-hati. Bahkan sampai ada harus tes DNA para habaib. Bahkan ada yang wani mengatakan Sayyidil Habib Umar setelah dites DNA itu bukan keturunan Rasulullah tapi keturunan Yahudi. Umpatlah kita nih toh. Mana orang nama madahkan Habib Umar lawan Habib Umar. Ilmunya jauh, popularitasnya jauh, kemuliaannya jauh. Wani-wani menyambati. Sidin sudah dakwahnya internasional, go internasional di Eropa, di Asia sidin dakwah. Nah itu tadi pang nampang ngabar. Biar dipotong buahnya ada bapak, sampai itu ada bapak ulun. Artinya ini supaya kita tahu dengan kemuliaan anak cucu Nabi SAW. Cuman di akhir-akhir zaman memang sudah kayak itu. Orang yang ingin memadamkan cahaya Allah, memadamkan akan cahaya Rasulullah, memadamkan kemuliaan Rasulullah dan kemuliaan para anak cucu Nabi, kemuliaan para wali-wali Allah, tapi Allah enggan bahwa Allah memadamkan cahaya tersebut. Wa yaqballahu illa ayyutima nurah, kecuali Allah ingin menyempurnakan nurnya, nur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tapi terakhir, cinta kepada dzurriyyah Nabi SAW jangan sampai membuat kita benci sahabat Nabi. Cinta ahlul bait, cinta orang ahli sunnah wal jamaah kepada ahlul bait Nabi, wajib cinta kepada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cinta ahlul bait, cinta sahabat tidak bisa dipisahkan. Annal mahabbah li ahlul bait la tajdi nab'an idza khalataha bugdu ahadin min ashabin Nabi. Cinta kepada keluarga Nabi tidak memberikan manfaat apabila di situ membikin orang benci kepada satu aja daripada sahabat Nabi, apalagi sekelas Sayyidina Abu Bakar, sekelas Sayyidina Umar, sekelas Sayyidina Utsman, sekelas istri Nabi Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha dicaci dimaki. Itu bukan cinta ahlul bait,
Itu bukan pecinta Ahlul Bait yang sebenarnya, yang dicintai oleh yang pedoman, pijakan, madhab daripada imam-imam ahli sunnah wal jamaah. Kullu, setiap imam-imam ahli sunnah wal jamaah, mereka ada hubungan ta'alluq dengan anak cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik hidayahnya kepada kita semua sehingga kita bisa mengikuti, mengamalkan ilmu yang diajarkan oleh guru-guru kita. Mudah-mudahan Allah tanamkan di dalam hati kita cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cinta kepada Ahlul Bait Rasulullah, cinta kepada para sahabat Rasulullah, cinta kepada guru-guru kita, dan cinta kepada orang-orang saleh. Dan yakinlah kita kalau cinta kepada mereka, kita akan dikumpulkan bersama-sama mereka fid dunya wal akhirah. Sebelum kita akhiri, mari kita membaca qasidah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah dengan memukul terbang. Li khamsatun utfi biha harral wabail hatima. Li khamsatun utfi biha harral wabail hatima. Al Mustafa wal Murtada, al Mustafa wal Murtada, wa ibnahuma wa Fatimah. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah bi husnil khatimah. Kita semua berkumpul di sini memperingati maulidnya Nabi. Kita semua berkumpul di sini memperingati maulidnya Nabi. Jadikan dia kekasih hati, jadikan dia untuk mendapatkan ridho ilahi. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah bi husnil khatimah. Muhammad Nabi pemimpin utusan Allah Rabbul Alamin. Tingkatkan cinta beserta yakin kepada kita kaum muslimin. Innal habib bal Mustafa durafatin wa dhikru bihi shifa. Dabil ilal wa dhikru kita semua dalam perkumpulan memperingati hari kelahiran Nabi Muhammad, insan pilihan, syafaatnya lah kita
akhir zaman, sebagai ikutan orang beriman. Dialah Nabi insan pilihan, syafaatnya lah kita harapkan. Busyara lana nilnal munazalal ana wa falhana waddaru anjaz wa'dahu wal bishru Allah mu'lana. Kalaulah kita cinta padanya, cintai semua anak cucunya, dan juga perbanyak salawat padanya, supaya kita dapat bersamanya. Busyara lana nilnal munazalal ana wa falhana waddaru anjaz wa'dahu wal bishru adha mu'lana. Di sini yang dapat ulun sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Terima kasih atas perhatian. Mohon ampun dan maaf atas kekurangan dan kekhilafan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi ceramah agama yang disampaikan oleh Al-Mukarram Al-Ustaz Iskandar. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan kita bisa